bhantettun sodhormo bani sunilung, ikke aro adha ghonta agede aide. Kauri ei je gyan punyo ba ei je dhormo hoda sunibatte yo hissu dhorjo dharon gora pore aide. Te ikke ama sidu, ei ama sidu ecche Jurosurittun, te biharan do nangan do no pang, te ikke bortomane sudu uddokko age ni. Ayushman Kalodai bhikkhu, te tumi jara iyot punnarthi ago, tomar pokkettun mui tomar pokko oinei pratna guri dongor, ikke tomare sodhormo bani loi lubiyot guribo Ayushman Kalodai Sthabir Bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Thik age, sodhormo pran upasok upasika agon. Te bhante jokkone tomar uddije kissukkon dhormo hoda hobatte onurot gurilung, ta hoda mador agenei mui diyen ekkan dhormo hoda hobar agendi sei Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhore mui madalungi ju ju janangor. Tar porendi ju janangor porom pujjo sroddheyo Bono Bhantere, ar ibet uposthit amar songho pradhan soho mo uguredi je jejjon bhante agon, tara bekkunore mor sroddha bondona. Ar tomar proti moitrimoy subo ashirbad janeinei mui badi gurinei diyen ekkan dhormo hoda hodung jangor. Te tumi bekkune monojog dinei suni thago. Sadhu, sadhu, sadhu. Upasok upasika agon. Te tumi ami bohu bojor jabot dhormo hoda suni ejir. Ecche pujjo Bono Bhante soho ecche bor bor nam gora nami dami bhante, bor bor sadogottun, Esthabir, Moha Esthabir, bor bor bhantettun ami bohu dhormo hoda suni ecche. Te asole dhormo hoda bana sunona siyen boro hoda noi. Te se dhormo hodagan tui suninei suni huddur tui dharon guri pajjoj, buji pajjoj, ebong tui huddur asoron guri paror, siyeno ugure nirbhor gore aide. Te tobe ei dhormo desona jara goron, dhormo desona do bekkune hon, bekkune hoi janon, homar besi aide. Te amar moddheyo bhag age dhormo desona. Te hidekke bile bhag, bekkani ekkui sare ajjo sotto bidire, 84,000 dhormo skondo bidire bekkani je guri firi ekkui hoda. Kintu tar moddhe oi amar bhantegunor moddhe tarar sinte chetona, gyan, buddhi, kontho sor, je bibhinno jukti upoma, ini guri mane bitti gurinei mane oide ai desonani. Te jemon dhoccho jara ekka mane ebo nam gora, ecche bile mane sikkito manuj, tara hodani ekka dol oide ai. Te hono hono manuj agonde, ei tara hodani eto mane kontho sor dol, sruti modur dol lage ai de. Sini olode je otito tarar punyo. Bujcho ni? Manuchunore tara buje janonde, habe di janonde, tara hodani sundeyo gom lagede, tripti oide ai. Te aro hono hono manuj agonde, oi hebo, thik oi dhormo desona hon, dol dol hoda hon, kintu eto mane kontho sor dol noi ai de. Te senotte eto tripti noi. Tai bola je dol noi, je sedokke noi. Oi onekta edokke. Te tumi do hobor po, ei jara, ei je kontho silpi ai, te kontho silpir moddheyo tarare bhag bhag agon. Ai sedokke erokom. Hello? Hello? Te kontho silpir moddheyo mane bhag bhag agon ai de. Te bibhinno kontho silpi agon. Te jemon hebo ei ekdagi kontho silpi agonde dol dol, hi? Jemon bile ecche bile hebo ei Udit Narayan, hi? Ecche bile Kumar Sanu, hi? Bharodot de, ecche bile hebo Shreya Ghoshal, hi? Ecche bile Asha Bhosle, hi? Bharodot ai. Te tara konthogun sunile mane eto je shruti modur, emon emon gom lagede ai. Te aro ekdagi agon. Te hintu eto kontho soro eto dol noi, hintu hodani emon orthobodhok, mane huboi mane gom lagede ai de. Ei thik todrup ama bhantegunor moddheyo mane hebo, sini mane hebo, desonar moddheyo tofat thai de. Te iye mane dole hoi janon, mane iye serial guri hoi janon, ekdagi thik oi konthobo dol nei, hintu mane jukti, upoma, tara theory ni, mane hubui mane ortobodhok, mane hodani honde ai de. Te jak, te upasok upasikagun, te tumi je je hebo, ei je toma porom geti, attiyo, tar uddije tumi je je batsorik kriya onusthan guri dila, ar hebo ei dugot pojje jagat judi te thai de oi, te ei punyo phol bhag pebatte. Te asole ei hittei mane ei punyoni gora oi, mane hittei eto proyojon, bujjo ni? Hittei dan gora pore, hittei ei punyo proyojon, ai de? Te asole upasok upasikagun, te Bhogoban Buddhor mote ei dan goronde olode ei odokkani olode loukik khetre. Jemon ei loukik khetre olode tui judi amar do ihokal age, porokal age, ami kormo pholore bicches guri, eh? Te haje jormo jormantore loukik suk hodokkani je proyojon. Te jemon ikko bortoman bile rashtrapoti, prodhan montri, MP, bor bor nam kora manuj, sikkito manuj, dhoni, ei je khomota, adhipotto, jos kirti, sunam, dhon sompotti ai. Ini hi, je ini ek dhoron mane loukik sompotti ai. Iniyo je proyojon. Tor jodi dhon sompot jodi no thele, adhipotto jodi no thaide oi, tor jodi khomota daitto jodi no thaide oi, tore hono jone guruttoi no dibe, pattayo no dibe. Oi na noi? Te haje ini loukik khetre, jormo jormantore je ini proyojon. Te tor jokhon hebo je adhipotto, jos, kirti, sunam, mane sikka, dikka, sompot bekkani bhorpur guri thebo, tore bekkune somman guribe. Oi na noi? Te jemon dan dokkine gotteyo, hodokkani orthoyo proyojon oi. Oi na noi? Te tomar jodi ecche ortho sartho jodi no thedo, tomar edokke guri mane punyo onusthan gorana sombhob no olun. O? Te haje ei je loukik khetre, ei je jormo jormantore nirogi jana, sasthoban jana, gore dore, raja hulot, dhoni hulot, uccho bongso, uccho hulot, sreshti hulot, giyani, proggaban, ini je mane ebo otidor punyo, bujjo ni? Ini lage. Te haje ei upasok upasikagun jormo jormantore majon, dhoni, uccho bongso, uccho hule ebatte ini proyojon oide. Bujjo ni? Sudu je bana bile iye je guribong, siyen noi. Porohaleyo amatte lage aide. Te jak, te ei je Bhogoban Buddhor mane tar jiboni, ei je mane tar je jatok, te ama Bhogoban Buddho, tara hedokke guri parami puron gocchon, jemon ama Bhogoban Buddho, te jebo, te je utidi, bodhisotto obosthai, te je hedokke guri parami puron gocche, hedokke guri je dan di, ebong mane je Buddho somokalin, je ebo Onath Pindit, ei je Visakha dagi, tara je itihas ani porile ami hoi pari o. Edokke guri je mane tara parami puron gocchon ai. Ei so, jemon ek somoy, ei mui somoy jehetu hom, mui badi guri songkipto akare hoi dongor. Te ami hobor pei Onath Pindit. Te hitte tar Onath Pindit olo? Accha jak, mui ekkore aro songkipto guri hoi dong. Te mui bistarito no jangor. Te sei Onath Pindit, te do birat dhoni sreshti. Te tumi ami hobor pei. Te hi oye? Te daily emon te do hi obo ei Jetobon Bihar. Te siyen dan diye aide ama Bhogoban Buddhore, Bhogoban Buddho siyot ek nagare 19 borsa 13 oye. Siyot hebo hajar hajar lakh lakh mane bhikkhu sromon oyon. Bohut mane siyot itihas age aide. Te jara Buddho Gaya jeyon ba hebo tara tirtho sthan gocchon doi, tara mane hobor pan se jagan hedokke. Te ei so, se somoyot ei Onath Pindidi te emon ekko data elo, Buddhor hubo sroddhaban upasok. Te do mane ebo otidor punyo elo, te Bhogoban Buddhottun dhormo hoda suni sanai, te Srotapotti margo phol oye. Te ei se Onath Pindit ek somoy te hebo te daily te 500 bhikkhure mane haddo dan dido. Bujjo ni? Te hana, haddo mane se sikitsa hoite suru guri mane bekkani Sariputtoi mane te dido. Te emon ki mane hiyongot gele, Bhogoban Buddhore dega gora geleyo honodin te hali ade no jedo. Sob somoy uttom uttom hana haddo nijene nijei sini mane dan dido goi ai. Ei Visakhayo sedokke elo, ei Onath Pindido sedokke guri mane teyo dan dido goi. Te ei babotte gurinei jokkone te dan degoi, te ek somoy tar bohut lamba kahini, mui sidu no jangor. Te jehetu te do bor dhoni sreshti, aro te kalkrome gorib oye goi te. Emon guriboi, gurib ode, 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 te ebo, jehetu te Srotapotti, mago bol oye, te honodin mane Buddhore, Dhormore, Songhore sara te honodin thei no pare. Te ebo sob somoi mane te Buddhore soron gore ai, bhikkhu songho seba guri no pele, tar mane monan tripti no oi tar. Te jerendi iye oye, gurib ode, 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 ode. Te er agendi ebo prottek din 500 bhikkhure dan dido ai de, punyo guri do ai. Hintu uttom uttom te hana haddo dan dido. Te jerendi ebo sej maj iye olo tar. Ai sedokke oye. Hello? Te jokhon se uttom uttom hana haddo dido, te jerendi sej maj tar iye olo, ei di no pare ar, gurib oye. Te humi ette, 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 ette songhabo. Te jerendi ekjon guri bhantere te dan dido ai de. Te hi obo? Jara emon gurib oyegoi, te oi se gora gaj, oi se matot jeinei jei, se berbo loi, mane hebo, bera loi gaj habi, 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 sini hi gore, bajaro madat guri bejegoi, oi sak pat beje para ai. Ei sini se gajchani biji bajai, te hi obo, manje do laje lakkun, hi? Emon gurib oyegoi, se gajchani, mane se gora gaj, iye hebo, se gora gajchani, te bijibogoi, te sini biji bajai, honorgo mane hebo, oi iye, mane tori torkari hana haddo, ei sini sol tol hini anede ai. Te hi gore, ei sigun hi gore, tar poreyo je Bhogoban Buddhottun mane ekjon sissore te dan dido ai de, je te dana no ere. Te jokkene sen gurinei mane te emon dugor obosta soler, te ek somoy hi oye, te bohu porendi, hoyek din porendi, te sob somoi te hiyongot jei no pare, jehetu ham guri pai, te gurib oye, te hoyek din porendi, te Bhogoban Buddho du, te dega gocchegoi. Hiyongot jeye ai. Hiyongot jeinei jei, te Bhogoban Buddho loi mane hebo bocche bondona guri arai, te Bhogoban Buddho pujo gore, "Hei mane upasok, ejan agoj, gom agoj na nei, susto agoj na nei?" Ei babotte gurinei Bhogoban Buddho pujo gorer. Te pujo gurinei guri, te se Onath Pindi hotte, "O," hoide, "Probhu Bhogoban, mui," hoide, "ui mono dugot agong, mono hosto agong, mono dugot agong." Hoide, "Mui gorib ode, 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 ittun bara mane gorib nei ar. Hubu duge solongor." Hoide, "Probhu, mor ekkan mono duk." Hoide, "Mui je duge solongor, sen eto bisoy noi. Mor mane hebo dukkan olode, mui er agendi, tui do hobor paj, mui je majon elung, sreshti elung, dhoni elung, mui sob somoi uttom uttom hana haddo, mane mui bhikkhu songhore didung, mane 500 bhikkhu songhore mui daily haddo dan gottung, eto punyo guri dung mui. Te ikko mui gorib onei oi, mui sedokke dan di no parong ar. Uttom uttom haddo, uttom uttom sari pottor mane jinis ja kichu proyojon lage, sini di no parongor ar. Te ikko haje mui honorgom ada banga solo bador, mane bole bole ekjon bhantere mui pindu dan di paronge." Hotte aide, "Oi," hoide, "Probhu Bhogoban, senotte agodokke dan guri no parongor, punyo no guri no parongor te, ei," hoide, "Probhu Bhogoban, mono duge thange, olo gurinei, mono duk mor siyen." Te siyen honei oi, ei Bhogoban Buddho hotte, "Hei," hotte, "sreshti, hebo, tui je danan dor, tui je ada banga solo bhat je dan dor," hotte, "tui je mono dukko prokash goror, iben tui jodi ba mone goroj, mane ibe mane ebo ekkore niskristo, ba mane ekkore hino dan, na, asole hoide ibe hino dan noi. Tui je danan dor, iben hotte uttom dan, uttom dan, tui sreshto dan gorotte." Bhogoban Buddho hotte tare. Bile hiya? Hoide tui jiyenre dan dor, ekjon bhantere dan dileyo, te uttom dan, sreshto dan. Hittey uttom dan, sreshto dan? Iye olode ajjo puggolore tui dan dor. Hotte ajjo puggol hare hoi? Ama dokke sadharon manuj, sadharon bhantegunore no bujai. Jibe mane margo bole protistito orohot, sigunore hoide ajjo puggol. Bujcho ni? Ei somotte tui je hoide jodi oba ekjon bhantere yo jodi dan dor, mane ada banga solo bhat, siyen uttom dan, sreshto dan hotte hoide. Ei se hoide, side guri parapang. Hello? Ei, side guri. Te hoide, tui jokhon je hoide uttom dan dor, sreshto dan dor, te hoide, tui hoide sun, mui jokkon hoide bodhisotto obosthai elung. Bluetooth mode. Oye, mara. Mui jokkon hoide bodhisotto obosthai elung, Sokkanadi te olode Blam Brahmon. Te bili Blam Brahmon elo. Ei se somoyot mane hebo Bharat borso mane Jambudibot ai. Te bili sokkene 84,000 mane hebo se raja elak. Ei se 84,000 rajagun. Te siyot ei Jambudibor moddhe 84,000 raja elak. Ei se 84,000 rajputro, jun jubo rajai, siunore te hi gocche, bidya sikka di. Sokkene te Brahmon elode ai. Te siunore bidya sikka dinei se 84,000 mane se juborajjunore, te siyot bidya sikka sej guri arai. Te huboi geni elo, rajar mane omatto elode ai. Te jokkene te bidya sikka didai, te jokkene sej guriyon, te siun jokkene mane bidai oi jadon doi, te ta satrogune hoyede se 84,000 rajputroi, mane bili hebo, bili tui je amare ubar gocchoj, bili hebo, tui do amar mastor, te ami tore ikko hi dan dibong, hi lobe, hi lagibong? Te hotte, mui mor ikko hissu no lagibo, mor jokke somoy oi, mui sokkene tomare hom, sokkene more dile obo. Te accha oi ai, te siun piri gelakkoi, te siun tara hebo, jokkene se juborajjun jokkene jar jar dejot piri jeyon doi, te siun aste guri kalkrome, te tara bap ma-un buro rajagun muri jeinei jei, te tara raja oyon. Te 84,000 sigun raja oyon, mane Jambudibor moddhe ai. Te hi oye? Ei se somoyot, te hi gocche ama Bhogoban Buddho, jehetu te bodhisotto, jonmo jonmante te hebo punyoban, punyoban sotto te, huboi geni proggaban, hintu te dan sara te thei no pare ai de. Te emon dan di, dan gotte, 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 ha dokke mane se Jambudibor moddhe dano bir sresto no elakke. Ei se somoyot bele hi oye, se sara Jambudibor moddhe ekko ye bile mane Ponchosil paleye manuj bile no elakke. Hi bhikkhu sromono, hi dayok dayika, bek bile dussil elakke ai de. Se sonyo solpo mane hure hure se somoyot te jormeye de ai, se somoy maramari, haba habi, sur dage, por pagole bek bile elode, bek mittha dristi. Hono dhormo punyo no goron, hana pabor mane, pap pamani guri guri than de ai. Ei siyot mane ekkoyo siloban manuj no elak, bek dussil. Ei so, se somoyot te emon dan di ai de, te dan de de, ebo, te jare puk, pochim, uttor, dokkin bili mane te sebo sanye gurinei sogan bili mane hebo doroja. Ei sindi je jindi eje iyo te dan de de, jiyen sai siyen de, jiyen sai siyen de, jiyen sai siyen de de. Buccho ni? Emon te dan di, jerendi purung purung oye ta dhon sompottani. Te hi gocche, jokkone purung purung oye, ei se tar je 84,000, te je sissogunore je mane te bidya sikka di, sigunore te hi gocche, te sidi happi. Te sidi habine habi, te se mane se ui ta guru dokkina makke de ai. Te se 84,000 rajputro hi gurile, ui onekta mane iye upoma ai. Ui indi hebo je ekta jaga ui aribo upoma dong. Ami je dhan no pami de ari de, dhan ai. Onekta thik seba boitte mane gajor, ei se mane tokta banene banei, ei se mane egare egare doccho na. Ei se sona, rubo, ire, muni, mukta, ei se rajputro gune tara guru dokkine ijebe tara mattossere ei 84,000 rajputroi, se rajaune oi, ei sune di padeyon. Se dhonani ai. He, aro dan de suru guri. Te da, de, de, dan goda se Jambudibor moddhe goda bilei dide. Ta sompottini ai de. Ei so eto dan di, eto punyo gocche ai de. Hintu te je dan gocche, do ekkoyo siloban manuj nei elak. Bek dussil elak ai de. Ei te hotte, te jokkone dan der, mui hotte, mui je danan dongor, iben mui bobissote onagote mui sommok sombuddho om. Muiyo dugottun mukto om, koti sohosro debo manoboreyo mui uddor gurim. Ar se uddije dan dide. Ei je mui tore je dongor, iben tui hebegoi, na bijibegoi, na bebsa guribegoi, na manjore dibi, se mor bisoy noi. Tui sil pala no pala, pale pari no paro, mor sen sana bisoy noi. Mui dan gorongor, mui thek guri parle, mor iben oi mui mane mono aja puri logi de. Ta se sitto loi, se mon manusikota loi dan dide ai de. Ei sengotte te dan dinedi ar je bipul punyo oye ai de. Ei sengotte Onath Pinditore hotte, ei hotte srishti, se somono mototte mui se Brahmono somoyot Ekko Jombudibor moddhe siloban manuj no paide bili. Sanye dan dede. Tao hotte te bipul punyor odhikari oye. Jonmo jonmantore aide. Ama Bhogoban Buddho. Te hotte ei se joy hebo Onath Pindit ore hotte, ei hoide mane Onath Pindit. Mane sreshti, tui je hotte je ada banga solo bhat hotte dan dileyo, iben hotte tui ajjo puggolore dan dur, mukto purush, orhotore ai. Ajei tor ei danan honodin britha jedo noi, ei uttom dan, sreshto dan. Oi jalo hotte ai de, ei babotte gurinei, iye bo, ama iye Bhogoban Buddho Onath Pinditore hoi de ai de, te ja, abar kal krome, aro je Onath Pindite je guribo iye, agendi janye duni elo sittun double oi jebo aro ai de, se bohut lamba kahini, sidur hono dilongi ai. Te jak, mor hode hode bohut mane somoyan iye jeyegoi, 10ta 50 oye, te jak, te aro hebo bor bhante age, te tomare aro mane bibhinno jukti upoma dinei di, te aro tomare dol dol dhormo hoda hobo, te ar mui bej no honei, te tomar ei je porom giti, porom attiyo, te ei je hebo ei 4 bojor age tomattun je priyo biyog oi jeyegoi, teyo jodi dugot pocche jagat jodi te tai di oi, ei punyo phol bak penei pei, teyo sugi okkoi, ei punyo nije proyojon, sudu bili te noi, tumi jara ibet ubosthit oyo, aro ei no paro, ei punyo phol bekkune bak penei pei, tumi sugi o, ei punyo dara bekkuno nirban labor hetuk, ei hoda honei mo hoda ibet dojei dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Thik age.